Aloha mai kākou e ka lehulehu o ka lāhui Hawaiʻi a ma ʻō aku o kēia honua nei. Aloha mai kākou. ʻO wau ʻo Lonoikuā a me iaʻu nō ʻo Kēhau Peʻa, Hualaʻi Peʻa, ka ʻohana Peʻa nō hoʻi, a me Lehia Ishibashi. A ʻo kākou a pau mai ka mokupuni o Hawaiʻi. Oh, maikaʻi kēnā, ʻeā. Ma hea kō Oʻahu, ma hea kō Maui, ma hea kō Kauaʻi, Mānoakalani-pō. Auē nō hoʻi ē. Aloha mai kākou. E hoʻomaka nō hoʻi kākou i kēia haʻawina nei a me ka pule, a noi aku wau iā Hualaʻi e pule wehe na kākou. Yeah. E ko mākou Makua i loko o ka lani, mahalo no kēia lā pule nei, mahalo no nā mea a pau i hāʻawi mai iā mākou, mahalo no kēia manawa hiki ke aʻo kākou ma nei Zoom, a uh, mahalo no kēia manawa hiki ke uh, hoʻohaʻahaʻa iā, iā ʻoe, a uh, iā mākou iho um, no ke aʻo ʻana e pili ana i kou mau ʻōlelo, kou mau aʻoaʻo. Mahalo nui no kēia wā hiki ke hoʻoikaika i ko mākou pili ʻuhane a me ko kākou uh, pilina iā ʻoe. A uh, mahalo nui iā ʻoe no kēia ʻeuanelio keu a ka nani, kēia ʻeuanelio mau loa. Um, hiki ke hoʻomākaukau pono um, no ka wā e hoʻi ai ma kou poli. E ho uh, hoʻopōmaikaʻi i kēia haʻawina nei hiki ke hōʻike mai kou, uh, i ka ʻUhane Hemolele a hiki ke aʻo a, ho a ʻapo i ka manaʻo um, i kēia wā e pāhola mai kou aloha iā mākou nei a kala mai no nā hana hewa a mākou i hana ai he mea ʻole. Mea i ke kai aloha nui mākou iā ʻoe ma ka inoa o ke keiki, kāu keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo kākou. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Hualaʻi i ka pule ʻana mai. A ʻaʻole kēia he hoʻolaha, akā he manaʻo kēia e hōʻike aku ai iā ʻoukou a ke hiki aku nei nō hoʻi kākou i ka makahiki ʻekolu no kēia hanana ʻo Kula Kāpaki a i kuʻu aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, hui pū aku wau me nā poʻe kūpuna ma Kona a nui ko lākou walaʻau ʻana no kēia mea ʻo ke kula kāpaki. No laila, ua manaʻo wau, oh, e kūkulu kākou i kēia kula kāpaki, ʻaʻole paha i loko o ka hale pule he, he alo he alo, ʻae, hele kino i ka hale pule, akā hiki nō ke mālama ʻia ma kēia Zoom nei. No laila, mahalo i ke Akua no kēia hana kupaianaha, e. Hiki iā kākou ke hui pū ma kēia he maka a he maka. Um, No laila, ʻaneʻane nō hoʻi pau kēia palapala i ka hoʻopaʻa ʻia, i ke, ke aʻo ʻia ʻo ia hoʻi ka nā berita a me nā kauoha, a nui ke aʻo ʻana, nui ka holomua ʻana. A kēia makahiki aʻe, e, e luʻu kākou i loko o ke kai, ka palapala o ka kauoha kahiko. ʻAe, e hoʻi ho, e hoʻi kākou i ka, ka hula kahiko nō hoʻi. E. Ka hula ʻauana maikaʻi, akā ʻo ke kumuhana ʻo ia hoʻi ka ka hula kahiko, e. No laila, e hoʻi kākou i ka piko, i ka mole, a i ke kauoha kahiko, ʻeā. No laila, a hāʻawi aku wau i ka manawa iā Kēhau e e aʻoaʻo mai, e hoʻoko e hoʻokele mai i ka haʻawina. Iā ʻoe ka manawa e Kēhau. E hoʻopuka kou leo. E. ʻO ia, ʻo ia. Okay, hiki ke lohe ʻia. Okay, hauʻoli wau e hui pū me ʻoukou, nā hoa, nā ʻohana. A makemake e hāpai ʻia kēia haʻawina. ʻO kēia nā moku, nā mokuna hope loa o nā berita me nā kauoha, a e hōʻike ana wau i kēia poka mana hoʻomaka nō ma neʻi nei. ʻOi, hala mai. Uh, hui kala mai iaʻu. Ke Mana hau nei, ʻaʻole i unuhi ʻia eh, kēia mau mokuna eh? ʻAʻole i unuhi ʻia. Hmm. A hoihoi ia. Lau Pau, pau ke ola o Iosepa Kamika a ʻaʻole i unuhi ʻia kēia mau mokuna ʻelua hope loa. ia ka. ʻAʻole ʻoi A ʻaʻole loa wau i unuhi. ʻAʻole loa wau i unuhi. A ua lawe ʻia kekahi mau kiʻi aka a hōʻike e pili ana ka uku pānaʻi o ka poke, ka poʻe make. A e hōʻike ʻia ana kekahi paukū mai ka Paipala, ʻo ia ana, ʻo ia ana nō. No laila, eia nō ka haʻawina mai nā mokuna 133 a me ke 38 ma nā berita a me nā kauoha. Kēia pili ka hihiʻo o ka uku pānaʻi o ka poʻe make. A no laila, makemake e hōʻike ʻia kēia kiʻi aka A ʻike ʻia ma ka ʻaoʻao ʻākau, ʻo ia nō ko Iosepa Kamika kuaʻana, ʻo Alvin. A iā ia he 25 makahiki, ua hala ʻo ia. Ua, ua maʻi, a, a ma muli o kēlā, ma muli o ka hiki ʻole ke hoʻōla ʻia ka, ke, ka hoʻomaikaʻi aʻe me ka lā ma o ka lāʻau lapaʻau ua ua hala ʻo ia. A ua nui ka luʻuluʻu ke kaumaha o kona ʻohana, keu hoʻi ʻo uh, lākou a pau no ka mea nui ko lākou aloha iā Alvin. ʻEā, um, A ma kēlā wā o ke ola ma nā hoʻokahi ma nā 18 haneli, nui nā nā kahuna e hoʻo e aʻo aku ana e e aʻo aku ana i nā i ka poʻe e pili ana ka he koina nō ia e papekiko ʻia pēlā aku. Um, Eia naʻe, ʻaʻole i papekiko ʻia ʻo Alvin a i ko Alvin hoʻolewa ma ia wā, ua haʻi ʻia aku ke kahu i, i ka poʻe ma ia wahi o kona wahi um, hoʻoilina, kēlā paeilina hoʻi kala mai, um, e, e hele ana ʻo Alvin e um, i ke Gehena ma muli o kona uh, hele ʻole i ka hale pule e pili ʻole me ka, ma ka hale pule. No laila, nui ka noʻonoʻo o Iosepa ma, uh, ma ia wā no kona kaikuaʻana aloha. Uh, no laila, i loko o kēia mokuna o ka 137, i ʻōʻili ʻia mai kēia hōʻike ʻana mai ke Akua mai iā Iosepa, a nui kona ʻoliʻoli. Nui kona ʻoliʻoli no ka mea, um, he hōʻike o ke aloha o ke Akua i ka poʻe a pau. Um, no laila, ua ʻimi ʻia kēia kiʻi aka ma ka hema, ka, ke aloha o ke Akua e noho nani ana ma kona, kona noho gula a laila e kū ana ma kona ʻaoʻao ʻākau ʻo Iesū Kristo a a puni o lāua aia nō nā keiki a ke Akua. A, a aia nō um, Noʻo a piliwi kākou, ʻeā, um, ke hana maikaʻi ka hoʻāʻo e nui ke hiki, ʻo kēia ana nā aupuni o nā kānaka e hele ai ma Selesetiela, kohu um, māʻamaʻama o ka, o ka lā. A laila, ka, um, ke aupuni ʻelua, Teresetiela, a laila, ke kolu, Tilesetiela. A, a ua ʻike ʻia ma kēia mokuna o ka 137, ʻike ʻia ʻo Alvin ma ke aupuni Selesetiela. A ua pūʻiwa. ʻo Iosepa no ka mea, pehea lā i ʻike ʻia ai ʻo ia ma laila a a um, ʻaʻole ʻo ia i bapekiko ʻia. A ua ʻike pū ʻia kona mau mākua, ko Iosepa mau mākua, akā ʻaʻole lāua i hala ma ia wā. Eia naʻe, he hōʻailona, he ʻoiaʻiʻo e hōʻike ana iā kākou a pau e pili ana i ke Akua mana loa a ʻike loa a aloha nui loa iā kākou a pau. Um, a ʻo ia nō kekahi mea nui aʻu i aʻo nui ai ma kēia mau mokuna no kona aloha, ko ke Akua aloha iā kākou pākahi. A ua um, Ua ʻike pū, i koʻu manaʻo, ua ʻike pū ke Akua e hiki koke mai ana kēlā wā o ko Iosepa hala ʻana. No ka mea, ua kupu mai kēia, ua ʻōʻili mai kēia ʻike o ka hōʻike ʻana ma ka 18 36 He ʻewalu mau makahiki ma mua o ka hala ʻana aku o Iosepa Kamika me Hailama kona kaikuaʻana. No laila, makemake e hāpai ʻia kēia mokuna ma ka ma ka hmm, poina iaʻu. He kauoha kahiko a i ʻole kauoha um, hou i koʻu manaʻo. Um, aia nō ma ka uh, Petero ʻekahi mokuna ʻekolu ma nā paukū 18 a i ke a i ka 20, a hōʻike ʻia kēia uh, mau paukū e pili ana ko ko Iesū Kristo huakaʻi hele a kipa ʻana, kipa ʻana i ka poʻe make ma ke ao ʻuhane. No laila, makemake wau e noi haʻahaʻa iā ʻoukou pākahi e e heluhelu pākahi. No laila, nā Hualaʻi ka 18, nā Lono ka 19, a laila nā Lehia ka 20 ke ʻoluʻolu. No ka mea, ua make nō hoʻi ʻo Kristo no ka hewa, ʻo ka mea pono no ka poʻe hewa, i alakaʻi ʻo ia iā kākou i ke Akua, ua pepehi ʻia ʻo ia ma ke kino, ua hoʻōla ʻia hoʻi ma ka ʻUhane. Pēlā, pēlā ia i hele ai a aʻo aku nā, nō hoʻi i nā ʻuhane e noho nei ma kahi paʻahao. I ka poʻe i ka hoʻomaloka ma mua, i nā lā o Noa, i ka wā i kakali ai ko ke Akua ahonui, i ka hoʻomākaukau ʻana i ka hale lana, ma laila i hoʻōla ʻia ai kekahi poʻe ʻuʻuku, ma ka wai, ʻewalu hoʻi lākou. ʻAe. No laila, kēia mau paukū, mahalo nui iā ʻoukou. Kēia mau paukū nō hōʻike ʻia ke aloha o Iesū ma ma hope pono o kona hala ʻana aku, hele ʻo ia i ke ao o nā ʻuhane poʻe make e um, e haʻi ʻōlelo aku i ka ʻeuanelio e pili ana kona mōhai ʻana, a ʻaʻole kona mōhai ʻana, akā e pili ana ka hana i hana ʻia ai i mea e um, hoʻi ai kākou a pau i ke aupuni o ka lani me ke Akua a me Iesū. No laila, um, kēia mau paukū hoʻopili ʻia nō i ka mokuna o ka hoʻokahi haneli kuna, um, 37 e pili ana um, ka poʻe make, ma hea lākou e hele ai? A no laila, a, i mea e hoʻopili aku i nā i nā Paipala, i ka Paipala i kā kākou um, puke nā berita me nā kauoha, ua noʻonoʻo e um, i ka hāpai ʻana mai i kēia mau um, paukū nei. A laila hoʻi kēia mea nei ʻo ka hope loa ma ka hoʻokahi Petero, ka mokuna ʻehā, ka, ka paukū ʻeono. Makemake e noi iā ʻoe e Lono e heluhelu mai ke, ke ʻoluʻolu. No laila hoʻi i haʻi ʻia aku ai ka ʻōlelo maikaʻi i ka poʻe i make. I hoʻohewa ʻia lākou e kānaka ma ke kino, a i hoʻāla ʻia hoʻi lākou e ke Akua ma ka ʻUhane. ʻO ia. No laila, um, nui paha ka poʻe ma ka honua e noʻonoʻo ana, ma hea ana kākou ke pau ka ke kino iā kākou, yeah? Um, mahalo ke Akua i loko o ka ʻEuanelio o Iesū Kristo, hōʻike ʻia kēlā haʻina. Um, e E hoʻi ana kākou i kekahi, e, um, e hele ana kākou i ke ao o ka ʻuhane ma mua o ka loiloi ʻia ʻana mai. Um, eia naʻe, i mea e ʻike ai kākou a pau ma ka honua nei, no ka mea, nui ʻino ka poʻe, nui a a nui nō ka poʻe i ola ai ma ka honua, ʻaʻole naʻe i lohe ʻia ka ʻEuanelio o Iesū Kristo. Um, ʻo kēia ana ka wā e e loaʻa ana ka, ka, ka manawa e lohe pepeiao a e um, e ʻike no lākou iho inā nō makemake e hahai, e hāliu mai e like me kā Kaipolani i ʻōlelo mai i kekahi mau haʻawina aku nei, e hāliu mai a hahai iā Iesū. No laila, um, a ʻo ka ʻoiaʻiʻo, he manaʻolana makemake e hāliu kākou a pau um, i ke Akua. No laila, um, makemake wau e nīele aku iā ʻoukou i ko ʻoukou mau manaʻo e pili ana kēia ʻike o um, ka ʻoiaʻiʻo, uh, kēia ʻike o ka loaʻa ana ka wā o kākou a pau e lohe ʻia ka ʻEuanelio. Pehea lā kēlā ʻike he kōkua i kou ola? He manaʻo ko ʻoukou? ʻAe. E hoʻokaʻaʻike mai. I kou, ko kākou heluhelu ʻana i kēia mau ʻōlelo, a nānā aku wau i kekahi ʻano moʻolelo e pili ana hoʻi i ko kākou lāhui Hawaiʻi. Ua hoʻohewa ʻia kākou, a ua hoʻokāhuli ʻia ke aupuni Hawaiʻi, ke aupuni mōʻī, a i kekahi kōmike o nā kāne i ʻaihue a kāʻili nō hoʻi i ka ʻāina o Hawaiʻi, pae ʻāina, a ʻaʻole kēia ka wā kūpono no ka hoʻopāpā ʻana inā ua kūpono o kūpono ʻole, akā e nānā nō hoʻi i ka hua a kā lākou mau hana. Ma hea ka Hawaiʻi? Yeah, ma hea ka Hawaiʻi? Ka nui o kākou a ke, ke noho ʻilihune nei, ke noho uh, malihini nei ma kahi ʻāina ʻokoʻa. No laila, ʻo kēia kekahi o nā hua o ka hana hewa ʻia ʻana mai iā kākou. A nānā aku wau i kēlā huaʻōlelo no ka paʻahao, ka hale paʻahao. Nā poʻe i hoʻohewa ʻia i loko o ka paʻahao, ua hoʻopōmaikaʻi ʻia lākou, ʻeā. Pehea lākou i hoʻopōmaikaʻi ʻia ai, ʻo ia ka nīnau nui. A noʻonoʻo aʻela au no ko kākou mōʻī wahine ʻo Liliʻuokalani, a i kona wā e noho ana ma kona lumi no kona home ponoʻī ma ke ʻano he paʻahao ia ai. A ʻOiai ʻo ia i loko o ka paʻahao, ua haku nō hoʻi ʻo ia i kekahi mau mele hoʻonani, kekahi mau hīmeni haipule i ke Akua. ʻO kou aloha nō, aia i ka lani, a ʻo kou ʻoiaʻiʻo, E hemolele hoʻi. Oh, mai nānā ʻino, mai nānā ʻinoʻino nā hewa o kānaka, akā e huikala mai a maʻemaʻe nō. ʻO ia kāna ʻōlelo i loko o ka, ka paʻahao, i loko o kona hale aliʻi. A, A ma ia manawa nō ʻo ia i lohe ai i ka, ka ʻoiaʻiʻo o ka ʻEuanelio, ē, i kāna ʻohana keiki nō hoʻi ʻo Fernandez, Luna Fernandez. A ma hope mai, hoʻolilo ʻia ʻo ia i lālā o ka ʻekalesia. Papekiko ʻia ʻo ia i loko o ka ʻekalesia. A hāʻawi ʻia nō hoʻi kona hōʻailona i ka ka, ka ʻekalesia kekahi. A noʻu, nui ka hoʻohewa ʻia ʻana mai o nā kānaka Hawaiʻi, akā nui hoʻi ka hoʻopōmaikaʻi ʻia ʻana o kākou ma kēlā au ʻokoʻa. No laila, ʻaʻole hiki iā kākou ke nānā i ka hana ʻia ʻana o nā mea a pau ma kēia honua nei no ka mea, ke hoʻi kākou i ka poli o ke Akua, e hoʻoponopono ʻia kēia mau mea a pau. No laila, noʻu, a ke hoʻomaʻemaʻe ʻia nei, ke hoʻoponopono ʻia nei, a hoʻokaʻawale ʻia nei nō hoʻi ka hewa ma kēlā au kekahi. ʻEā, no laila, ke komo kākou i loko o ka hale laʻa, pēia nō hoʻi kākou e hoʻokuʻu ai i kēia mau kaula hau i hoʻopaʻa ʻia i ko kākou mau poʻe kūpuna, ʻeā, i noho i noho ai lākou me ka maluhia, a me ke aloha, a me ka lokomaikaʻi. ʻO ko kākou kuleana kēia e e e hana i kēia hana pānaʻi no lākou i loko o ka ka hale laʻa. A no ka mea, ke kakali nei nō hoʻi lākou a i ka ʻae ʻana mai i kēia mau lawelawe paʻa a kēia mau ʻoiaʻiʻo a o ka Haku Iesū. Mahalo. ʻAe, mahalo iā ʻoe, e Nono. Pololei, he mea nui ka hoʻi aku i ka hale laʻa e hana i kēia mau um, hana lawelawe no ka poʻe make, ʻoiai e pono ana lākou iā kākou, yeah, ka poʻe ola. ʻAe, mahalo. He manaʻo ko ʻolua, Hualaʻi, Lehia? Hiki iaʻu ke ʻōlelo. Yeah. Um, ʻo kēia nīnau e pili ana uh, ma hea ana kākou ma hope o kēia honua? ʻO kēia ke, kēlā kekahi nīnau i um, ʻiʻini nui ai ka poʻe ma koʻu mikiona um, e loaʻa i ka haʻina. ʻO nīnau mau au i kēia nīnau. ʻIke paha ʻoe ma hea ana kākou ma hope o kēia mikiona, oh, kēia honua? A ʻōlelo mau lākou, Mamake au e e ʻike ma hea, a ʻike wale lākou, oh, i ke Akua a i ʻole kekahi ʻaoʻao, ʻeā? No laila, ʻōlelo, ua ʻōlelo mau au, um, he ala e hoʻi ai ko kākou ke Akua, akā, pono kākou e hana i kekahi mau mea i mea e hoʻi nō ai. Akā, he pōmaikaʻi ia ka hoʻi, ka hiki ke loaʻa i kekahi ala e hoʻi iā ke Akua. Um, e loaʻa ai kēia ʻeuanelio lio keu a ka nani, ka ʻeuanelio piha i mea ai kākou e hoʻi. Um, a pōmaikaʻi nui ʻia koʻu ʻohana, ʻoiai ma ka ʻaoʻao o koʻu makuahine, um, ʻaʻale nō lākou he mau lālā o ka, o ka ʻekalesia. Akā, ma muli o kēia ala o ke aʻo ʻana um, ma ke ao ʻuhane a me ka hiki ke hana i kā lākou hana ma ka hale laʻa, hiki iā lākou ke hoʻi i ka poli a ke Akua. Hiki iā lākou ke ʻapo nui, aloha nui i ka ʻeuanelio um, ma hope o kēia ola. Um, a ʻo ia ka pōmaikaʻi. ʻAʻole nō he mea um, o kēia honua wale nō, akā ma hope o kēia, kēia ola hiki nō ke uh, pōmaikaʻi ʻia kākou a pau. ʻAe. Mahalo iā ʻoe, Hualaʻi. A me Lehia, ʻoiai ua nui nā lālā ʻohana i aloha aku iā ʻoe. He manaʻo kou e pili ana kēia ʻike ma hope o ka hala ʻana o kākou i hea ana, pehea kēlā he ʻike waiwai i kou ola? Mahalo nō. Yes, ua noʻu ua ʻike wau i ka na kākou, na kākou wale nō kēia ʻoiaʻiʻo o ka spirit world or o ka hao ʻuhane. o ka hau ʻuhane. And ʻo ia kekahi ʻoiaʻiʻo ʻokoʻa, akā ʻo ia kekahi ʻoiaʻiʻo um, comforting and peaceful. I ko kākou ʻike ʻana, um, ʻo nā kānaka a pau i ola ai i kēia honua nei, e ola ana kākou, e, e ola ana kākou a pakahi a pau. E ola ana kākou. Um, ʻo ia ka, ke, ʻo ia hoʻi ke comforting spirit um, i ko kākou ʻike ʻana, even ko kākou mau ʻohana e ola ana, nā mau or nā hanauna i i hala ai. A lākou kekahi e, e ola ana lākou. E noʻu ʻo kēlā kekahi testimony or kekahi ʻoiaʻiʻo um, e pili ana i ke aloha o ko ko kākou Makua i ka lani. Um, I ko kākou ʻike ʻana i, uh, i ko kākou maopopo ʻana i kona aloha, it makes sense no ke aha loaʻa iā kākou kekahi hau ʻuhane. E noʻu ʻo kēlā manaʻo o kekahi mea um, ʻokoʻa but peaceful noʻu a me koʻu ʻohana. And ʻike wau uh, noʻu me koʻu ʻohana, ʻike nō wau, loaʻa iā, loaʻa iā koʻu ʻohana kekahi or i nā mau poʻe uh, paʻakikī loa kēlā mau ola, loaʻa iā lākou kekahi, kēlā mau pilikia ma ko lākou mau ola, akā e loaʻa ana lākou kekahi full chance no ka um, no ka he aha ka accepting? Ka ʻae ʻana. Oh, oh, yeah. Ka ʻae ʻana i kēia ʻeuanelio i ko lākou mau ola. Um, so noʻu, koʻikoʻi kēia mau mea. ʻAe, mahalo. E Kēhau, hiki iaʻu ke hoʻopili pū i manaʻo. Oh, yeah. Maikaʻi e Lehia, maikaʻi e Hualaʻi ko ʻolua manaʻo. A pololei, pololei kā ko ʻolua. A noʻu iho, pehea kākou e hoʻi ai, e? Pehea kākou e hoʻi ai, pehea kēia alahele? A ʻo Iesū ke ola, ʻo Iesū ke ala. ʻEā? Nona nā mea a pau. No laila, inā hahai kākou iā Iesū ma kēia ola nei a i ʻole ma kēia, kēia ao aʻe, ma ke ao ʻuhane, e hoʻopōmaikaʻi, ʻo ka loaʻa ʻana iā kākou ka pōmaikaʻi. No laila, he mea nui a ko kākou Haku ʻo Iesū Kristo. ʻO ia ke ola, ʻo ia ke ala, ʻo ia ka hoʻōla pānaʻi a no kākou a pau. Pēia nō kākou e hoʻi ai. A nani ka ʻike ʻana i nā keiki a ʻohana, e? ʻAʻole kākou, ʻo ko kākou, ke manaʻoʻiʻo nei kākou ma ka ʻekalesia, ʻaʻole hoʻi kākou hoʻokahi wale nō, e? He palena, he palena pau inā ʻoe hoʻokahi. ʻAʻole hiki ke ke piʻi aʻe, ʻaʻole hiki ke hoʻokiʻekiʻe ʻia kākou no inā ʻo kākou, inā ʻo wau hoʻokahi, inā ʻo Lehia hoʻokahi, ʻo Kēhau hoʻokahi. Hoʻi kākou ma ke ʻano he ʻohana, ʻeā? Hoʻokiʻekiʻe ʻia kākou a pau loa. No laila, nui ka hoʻoponopono ʻia ʻana i loko o ka ʻohana, e? Ma kēia wā, kēia wā hou aku, nui ka hoʻoponopono ʻia ʻana a na, na wai e hoʻoponopono? Na Iesū, na ke Akua e hoʻoponopono kēia mau pōpilikia. Inā he lālā i loko ka ʻekalesia a ʻaʻole paha, nui ka hewa, nui ka pō, nui ka pilikia e, ma kēia au nei, ma kēia, ma kēia noho honua, noho kanaka nei e, e Hualaʻi. ʻEā, ʻaʻole pau. Hiki iā kākou ke helu, helu ma ko kākou mau manamana lima. Oh, ma kēia lā ua pilikia, a ma kēia ua kupu mai kēia poʻe hihia, a hiki ke helu ma ka manamana lima. Akā nō naʻe, ma kēlā mau pōpilikia, pōpilihu, pōpilihua, inā ʻaʻole hiki iā kākou ke ʻike i ka, ka, ka manamana lima o ke Akua. Ma laila nō paha ka hewa. ʻAʻole no ka nui o ka pōpilikia, akā, no ka nui o ko kākou ʻike ʻike leʻa ʻana i ka lima a ke Akua. Pēia nō kākou e hōʻola ʻia ai. No laila, e mahalo, e hoʻomaikaʻi mau kākou i ke Akua no kona mālama a hoʻopōmaikaʻi ʻana mai iā mākou nā manawa a pau. I noho maluhia ka ka ʻohana a pau loa, e? Noho maluhia. ʻAe. Noho maluhia me ka ʻohana a mau loa aku. ʻAe. A hoʻokahi, mahalo nui e nā hoa a ʻo kēia ʻaneʻane pau, makemake wale e hōʻike aku ma kēia kiʻiaka nei, aia nō ka pelekikena ma kēlā wā ʻo Iosepa um, Fā Kamika, a ʻo kēia kona pāpā ʻo Hailama Kamika ka mea ke kuaʻana o Iosepa Kamika. A ʻaʻole wau i hoʻomaopopo a hiki i ka heluhelu hou ʻana ʻo kēia kona pāpā. Oh, ua um, pā ka naʻau i ka lohe, a ʻaʻole lohe, ka heluhelu ʻana mai i kēia. Uh, ua hala kona pāpā i uh, kona wā he ʻeono makahiki, uh, oh, ma lalo paha o kēlā. No laila, ʻaʻole nui kona kamaʻāina, akā nui ka lohe ʻana i nā moʻolelo e pili ana kona pāpā ʻo Hailama. A, a pili kēia mau mokuna ʻelua e pili ana ke ao ʻuhane a ma kahi e noho ai ka poʻe. A nui koʻu noʻonoʻo i koʻu pāpā no ka mea ua hala ʻekolu makahiki i ua hala ʻo ia ʻekolu makahiki aku nei. A ua noʻonoʻo wau, ho, nui kona hana no ka mea nui paha ʻino ka poʻe ma ke ao ʻuhane e pono ana ka lohe ʻia ka ʻeuanelio no laila paʻahana ko kākou ʻohana nā, um, nā poʻe i hala paʻahana lākou i ke ao, i kēlā ao ʻuhane. A me ia manaʻo, makemake mahalo aku iā ʻoukou nā hoa i nā manaʻo waiwai i hāpai ʻia ai a me kēia puke hemolele o nā berita me nā kauoha. Nui koʻu mahalo i ka ʻike i um, heluhelu ʻia ai he ʻoiaʻiʻo kēia iaʻu iho a he Um, he mea e hōʻike mau mai ana iaʻu e pili ana ka waiwai o ka hōʻike ʻana i kēia mau lā. ʻAʻole kākou um, noʻonoʻo wale nā, nā mea i hōʻike, nā mea hōʻike ʻana o ka wā o ka Paipala lawa kēlā. Pono nō he um, hōʻike ʻana o nā kāula i kēia wā kekahi. um, he waiwai nō iā kākou a pau. No laila, makemake um, e waiho kēia haʻawina ma ka inoa o Iesu Kristo. ʻĀmene. Mahalo. Kala mai iaʻu. Mahalo iā ʻoe e Kēhau, ke aʻo ʻana mai iā kākou, ka hoʻokele ʻana mai iā kākou i kēia lā. A pehea kākou e ʻike i ka ʻono e ʻike i ke kuhikuhinia o kekahi mea, pono kākou e ʻai, ʻeā, pono kākou e hoʻāʻo a i ka ʻono o ka ʻeuanelio. No laila, e ʻahaʻaina kākou i ka ʻōlelo a ke Akua i nā lā a pau, ʻeā, i nā kakahiaka, nā ʻauinalā, nā ahiahi, e ola kākou i ka ʻōlelo a ke Akua. No laila, inā kūpono e Lehia, hiki paha iā ʻoe ke hoʻokuʻu me ka pule, hiki. Mahalo. E ke Akua mana loa, mahalo no kou uh, presence nō hoʻi i hōʻike ʻoe mai iaʻu i kēia, i kēia manawa. Uh, e ke Akua mahalo no kou alakaʻi ʻana mai iā mākou. E hoʻopōmaikaʻi ʻoe iā mākou me ka ikaika, me ka maluhia, e pono ai no mākou i, i kēia ola mau, i ke ola mākou nei. I kēia manawa, um, e hoʻopōmaikaʻi ʻoe iā mākou me, uh, me ka ʻike e pono ai. E hiki iā mākou ke holomua i nā pilikia, uh, i ka hauʻoli, and e hoʻopōmaikaʻi ʻoe iā mākou a me ko mākou ʻohana. I, i, i hiki iā mākou ke hoʻo hoʻohoʻokahi um, i ke ala, i ke ala iā ʻoe. Uh, mahalo mākou iā ʻoe i nā mea a pau loa i hāʻawi nei ʻoe mai iā mākou. Uh, ma ka inoa o kāu keiki, ʻo Iesū Kristo. Amen. ʻĀmene. Mahalo. Mahalo nui e nā hoa. Hui hou kākou. Mahalo.